Ya elah kagak, gua kagak buntingin orang, sampai buntingin orang sih. Ah, kagak. Itu tadi nyariin Bang Sam. Lah Bang Sam siapa kali ya lu memen? Ya elah mata tajam. Ya, kagak, ampun, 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 ampun. Ya elah, ya. Oh, lo nyari buntingin orang, lo orang Bogor tuh si Linda namanya. Siapa yang buntingin sih? Gua kagak kenal sama Linda. Linda apa? Lintinan daging. Ya elah, elah, elah. Assalamualaikum, Teh. Waalaikumsalam. Teh, terima kasih ya. Saya udah ketemu sama Bang Sam tadi di RT 7. Udah ketemu? Iya, ini orangnya. Makasih ya Teh ya. Yaudah ya, Teh, saya mau permisi dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo Bang, mari. Iya. Gua udah kuyup udah nyampe lo. Tuh gua katanya apa kan? Salah orang. No, si Samsul yang Lu gua buntingin. jelakin gua Bukan guntingin nih. Ya lah, Samsul, Samsul, no, Samsul, Samsul. Samsul kan bukan gua kan? Samsul kan. Lah, kenapa?